Nyuaj na, no kuv tuaj txog no mas dej loj tiag tiag, tus kwj dej hav qhuav na. Phuam li no tas na. Kuv tuaj mas kuv tuaj tim no tuaj, tuaj tim no tuaj ces qhov no ces, tuaj tim no tuaj qhov no ces kuv nce no pem na. Kuv kam ya txog puag tim no ces kuv tuaj tim no tuaj. Kuv nce kuv dhia tim no tuaj xwb na. Dhia tim no tuaj rau no, dhia no tuaj puag qhov no xwb, dej huam loj tiag tiag. Npau rau dam no xwb na, tus ntshai kawg nkaus. Tab sis mas tsis muaj kev tuaj lam tuaj nkaus xwb na, yeej mus tsis tau kiag ntag na. Tus ntshai kawg. Los loj tiag tiag no. Zaum no zaum kuv tuaj hla thawj zaug los loj na. Yeej los loj loj thiab tab sis mas tau hla na pem na. Pauj no xwb. Hnub no no los ib xuab moos nkaus xwb dej puv nkaus no na. Ntshai kawg, dej mas tsaws pauj xwb ntag kwv tij. Yeej tsis tau luag hla kiag lam hla nkaus no na. Loj kawg. Yeej muab kev npog tag tsis paub tias kev nyob twg lawm, zaum no loj nrau pas tas thiab sub na. Zaum no vov los loj nrau pas tas, vov ua nkaus ua nkaus xwb na. Pas tas kuv tuaj txog mas los yau zog no, zaum no ces haj yam los loj thiab. Npog lua npog lua tej no tas li. Npau rau dam no xwb na, tsis txog li na. Ib leeg xwb mas yeej tias yog mus hauv no mas yeej tsis qoo kiag ntag na. Tab sis mas yog kuv tuaj ceev zog ces kuv tuaj txog nws puas tas pob zeb tim no tsis tau puv no, zaum no puv zog lawm. Kuv nce pob zeb tim dhia rau tim no, qhov me me nyob ntsuab pem na, nce lub no mas tuaj tim no, tso tib yam tim tuaj no xwb deb kawg thiab ho, tab sis mas nws tuaj kam pob ces nws zoo li cas xwb ne. Pem mas los loj kawg.